Tere! Räägiksin täna sulle natukene suitsetamisest, kuna ka suitsetamine on olnud üks osa minu mineviku elust. Ma olen selle etapi läbi käinud, kus ma olen olnud siis tõsine suitsetaja, pakk, võib-olla vahest isegi 2 pakki päevas ja kuskil 10 aastat suures summas on seda tehtud kokku. Kasvasin üles siis ajal, kui suitsetamine ei olnud väga keelatud selles suhtes, või nagu see oli täitsa vabalt niimoodi ühiskonnas nagu levinud, et peaaegu väga paljud suitsetasid, täiskasvanud inimesed, noored suitsetasid väga paljud. Et see oli siuke popp teema, olla popp. Et vanasti ju suitsetati väljas igal pool, ei olnud nagu keelatud. Söögikohtades, korterites, koridorides. Et enda peres küll toas päris ei suitsetatud, aga üldjuhul külalised, kes käisid, suitsetasid siis nagu köögis. Aga eks ikka lapsena puutud kokku sellega. Tehakse siis seda köögis või tehakse seda koridoris või üleüldse väljas. Ja nagu ei tundunud, et see nii väga mingisugune väga paha asi on selles suhtes, kuigi vanemad ütlesid küll, et suitsetada ei tohi. Aga samas enamus inimesi, kellega nad läbi said, olid suitsetajad nende sõpruskonnas siis. Ja vaikselt siis noorena väljas käies salaja siis keegi kuskilt, kelle vanemad suitsetasid, tõi suitsu jälle. Vahepeal pakki, vahepeal vähem. Et siis sai põõsaste vahel poistega käidud salaja vaikselt pahvimas. Siis peale suitsetamist sai erinevaid lehti, puulehti peale söödud, mis iganes juurikaid parasjagu tee peal jäid, et saaks lõhna ära, kuuseokkad ja kõik niisugune, et siis peletada see lõhn eemale. Muidugi on vahele ka jäädud ja on saadud siis riielda. Aga see ei olnud nagu väga siukene, et nüüd ma rohkem ei tee või midagi. Et see pigem jällegi alkoholi tarbides küllaltki varases eas, siis see suitsetamine käis ikkagi käe kõrval. Et tõsisemalt sai siis suitsetama hakatud ennem sõjaväge, see oli mingisugune 19 aastaselt äkki. Ja peale sõjaväge, kui tagasi tulnud, see on nagu juba tõsine suitsetaja, kus ikkagi pakk oli siuke miinimum päevas. Ja suitsetamine tundus nagu, et see on nagu osaks elust, et see on nagu, seda sai võrrelda nagu söögiga põhimõtteliselt, et kui sul oli pakk taskus, siis oli kõik hästi ja vahest oligi olulisem, et see pakk oleks taskus, kui see söök oleks nagu, et söögiga võis oodata pigem. Et jah, ja samas oli nagu siukene tunne sees, mäletan, häälekesed vadistasid, et kuna tollaegse teaduse seisund nagu oli küllaltki siis madal põhimõtteliselt, et see elu oli nagu, see pilt, kuidas ma elu nägin, oli nagu see, et ma elan ühe korra, et ma teengi kõiki neid asju ja kui ma need asjad ära võtan, et siis mu elu muutub palju tühjemaks, et mul nagu ei olegi nagu midagi elus, et mille pärast ma siis nagu elan, et kui ma suitsetada ei või ja juua ei või, et mis see siis nagu, mis mõte üldse elada on, et kuna ma elan ainult ühe korra, eks ju siuke teadmine või arusaamine oli nagu. Aga jah, see oli küllaltki siukene tõsine mingil määral teema, et tekkis nagu küllaltki tugev siukene harjumus ja sõltuvus selles suhtes,
millest nagu loobumine, ma olen nagu olnud varasemas eas kunagi, siis kui ma jätsin maha nagu suitsetamise, et mõni aasta on siis olnud vahet, kus kohas ma ei teinud, aga see loobumine neid nii-öelda siis või maha jätmine on nagu erinev selles suhtes, et ma esimest korda seda püüdsin teha, siis oli see nagu nii-öelda, ma sundisin ennast nii-öelda sellest nagu loobuma, aga nagu öelda seda algpõhjust, mille pärast ma seda tegema hakkasin, seda ma nagu välja või selgitanud enda sees või ei leidnud seda põhjust, et mis oli see, mis põhjustas mul selle suitsetamise, et ma hakkasin suitsetama ja mis andis mul selle siis nii-öelda mõtte, et ma võiks nagu teha seda pidevalt, et mis nagu selle taga seisis, siis ma nagu ei olnud seda selgeks teinud endale ja üsna kiiresti alustasin suitsetamist uuesti. Et aeg edasi minnes siis, kui mingi aeg ennast nagu harjuma hakkasin, nii-öelda siis ja järjest vaimsemaks läks see teekond mul nii-öelda, mida mööda ma käisin. Et siis see suitsetamine hakkas nagu vaikselt, ta nagu oli see kõrval, eks ju, ma tegin suitsu, aga samas vaikselt hakkasin nagu aru saama, et kuna mina ise olin muutumas, see, kes ma olin ennem, kes kunagi alustas seda protsessi nii-öelda suitsetajana, ma ei olnud enam see inimene. Aga see harjumus, see nii-öelda vaim, mille ma siis nii-öelda lõin enda energia väljast, see oli nagu olemas, eks ju. Et kui ma nagu jõudsin nii-öelda siis enda teekonnal sinna punkti, kus ma hakkasin nagu aru saama, et miski minu sees soovib suitsetada, tahab suitsetada, aga samas ühtepidi ma saan aru, et see on mulle kahjulik ja samas see nagu lühendab minu eluiga siis, eks ju, lõppkokkuvõttes. Et ma sain aru, et miski minu sees, isegi kui ma näiteks praegu ei tahtnud teha minevikus seda teha, ma tundsin, et miski nagu surub ja survestab mind, et ma ei saagi nagu sellest nii lihtsalt lahti. Et siis see oligi nagu see koht, kus ma hakkasin märkama ja tööd tegema sellega, nii-öelda selle siis selfiga või siis selle olendiga minu energia väljas, kes selle taga siis nagu seisis. Et kõigepealt ma nagu teadvustasin omale, tegin tööd, et aru saada, mis see nagu on, eks ju. Ja siis ma võisin nagu mängida sellega niimoodi, et ma tegin näiteks suitsu, eks ju, võisin suitsetamise ära lõpetada poole suitsu pealt ja mitu päeva mitte teha ja siis ma nagu vaatasin seda protsessi, mis mul selles toimus, et kuidas miski tekitas minus hästi rasket enesetunnet ja kuidas mõtted vadistasid peas, et nüüd oleks aeg suits ette panna, et hakkame nüüd suitsetama. Ja kui ma seda protsessi vaatasin, ma saan aru, et et see ei saa nagu olla nii, et ühtepidi ma võtan endale, et ma ei tee suitsu ja samas mul on väga raske nagu sellele vastu panna. Aga liikudes ikkagi seda teed pidi edasi, mul hakkas nagu tekkima see jõud ja veel parem arusaamine ja mingil määral siis ka kontroll, aga see ongi see, et sellest nagu vabaneda just tuleks nagu muuta iseennast, iseenda arusaamist või ise nagu enda identiteeti siis. Et minu puhul oligi, et ma muutusin, eks ju, ja siis see lahti laskmine sellest nii-öelda vaimus, see oli nagu järgmine protsess, et täpselt sama on nagu siis iga sõltuvusega või iga sihukese harjumusega, mille taga on täpselt samamoodi self või siis nii-öelda see olend või see energeetiline kogum, mis on siis minu ja sinu energia väljas. Et kui teha tööd iseenda sisemuses, siis saab sellest nagu loobuda ja tõesti nagu loobuda sellisel moel, et
sa ei pea nagu seda asendama millegi muuga, kuna tegelikult sa ei juurinud välja seda, ei teinud selgeks seda algpõhjust omale ja ei juurinud välja seda nii-öelda self'i, et põhimõtteliselt tõusedki sellest kõrgemale ja see tõmme või siis see surve nagu vajadus seda teha kaob ära. Et see on nagu siis tubaka suitsetamise juures, mis ma olen nagu läbinud, sama oli siis nagu kanepi suitsetamise juures, kus kohas ma olen ka olnud kanepi suitsetaja. Ütleme nii, et ma ei ole teinud seda mitmeid aastaid, aga elu jooksul ma olen nagu proovinud seda mingisugustel üritustel, eks ju, mingisuguste inimestega. Oleme teinud seda koos, siis eks ju mingi aeg oli etapp, kus kohas ma tegin seda nagu igapäevaselt ja hommikul ärgates võisin nagu siis tõmmata seda kanepit, eks ju, ja see kestis siis päeva jooksul mitu korda, et sai tõmmatud nagu. Ja mingi hetk oli ikkagi see, kus kohas ma sain seda kogeda, eks ju, ja samuti olin liikumas seda nii-öelda, ja see oligi siis nii-öelda vaimne teekond, mida ma käisin ja käin siiamaani muidugi. Aga lihtsalt oligi see koht, kus kohas ma kõigepealt loobusin nii-öelda, siis lasin lahti selle suitsetamise probleemi enda sees, eks ju. Ja kanep oli nagu siis üks nagu viimastest nii-öelda suitsetamisvormidest nagu siis. Et jah, see on olnud huvitav ja kui sul on sellega täna probleemi või oled sellega kokku puutunud, siis on nagu mitu moodust, kuidas sellest vabaneda. Mina isiklikult olen seda teinud, käinud läbi selle tee. Et ma arvan, kunagi hiljemates videotes ma räägin täpsemalt sellest nii-öelda psühholoogilisest punktist just, mis selle taga nagu on, võib-olla, et nagu sügavuti süüvida ja seletan lahti nagu selle energeetilise poole just, et kus kohas nii-öelda siis see sõltuvus iseenesest asub meie energiakehas, eks ju. Ja mismoodi see nagu töötab, aga see on nagu, selleks võiks vaja nagu suuremat pilti lahti seletada ja hetkel ma seda tegema ei hakka. Lihtsalt praegu tõin välja selle, et nii-öelda üks sõltuvuse asjadest, mille taga ma olen olnud nagu kunagi kinni või mis on kontrollinud mingil määral minu olemust. Et soovin sulle olla vaba siis suitsust, kui see on sinu probleem. Ja varsti näeme jälle.